Ibiato. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, sa kalag ni Ray, kahagada ni Lily Raytana and Rosemary Milia, para kay salbasyon ni Jean Rodriguez, for death anniversary of Agustin ni Jean Banyaris Labalan and family, for all souls ni Jean B. Togores, para kay Cesar Dominador Sr. asin Chodorica, kan Cabreya and Austero family, Eleuterio Jr. kang Lombres family, Salve ni Jemmy V. Deliosa Caparas, kalag ni na Dolores Guadalupe Dolores asin Esteban, kan Clemenya and Banhares family, para kina Crespo Dolores asin Antonio ni Agnes Almonte, para kay Rosie kang Panganiban family, para kay Francisca kagada ni Orlane Peralta asin kang Chavez and family, para sa kalag ni na Celestino Silveria and for all souls kang Marceliana family, for all souls ni Mr. and Mrs. Adrian and Adralin Arienda and family, asin para sa kalag ni Josepina kagada ni Dani Banwa. Sa pagpuon kan sa tong selebrasyon, banwaan nin Diyos, matindog po ang gabos, asin awiton po niya ang awit sa pagpuon. Alay man yato ang intensyon kang pang kinaban na kapayapaan urog na sa Middle East. Sa ngaran ka nama sinaki isin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sing katonino nga ni Jesucristo kagurang nantan pagkamot kan Dios sim pagisumaro ang Espiritu Santo mapas sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako tan sa itong mga kasalan tangani magkanigo kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakaman, asin sa indo mga tugang, nagkasala ako ning makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangati ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y ipamili sa kaguranan ng Diyos. Mahirak manlagod sa to ang Diyos na makakaman, asin baga patawadan sa to mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagoran. Amen. Mamiibig kita, kagurangdan ang danay mong pagkaherak, maglinig asin magpasarig lugod sa imong simbahan. Sinulit akong mayo ka dahil ni may mapadagos na iligtas, dani na siyang tabangan, antabayan kan sa imong pagbantay. Uli kay Jesucristo kagurangdan niya mo sa imong aki, kay bamong nababuhay asin nagahadi, kasaro kan Espiritu Santo Dios sa gabos ng kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon.
Ginuno sa ikadawang libro nin mga hade. Si Naaman, general sa hukbo kan hade sa Aram, ginagalangan asin mahal kan hade. Huli ta dahil sa iya, itinaunin kaguranan an pandaog sa mga Arameo. Alagad si Naaman dauton, sasarukan sa indang mga pakilaban, an mga Arameo na kabihag nin sarong daraga nagikan sa daga nin Israel. Ang daraga naging surugon kanagom ni Naaman. Ang daraga nagsabi, kunan sa kong kagurangnan magduman ko na sa propeta sa Samaria, mauumayan siya kan sa iyang daot. Si Naaman nag-uusip sa hade kan sinabi kan daraga na nabihag hali sa daga nin Israel. Ang hade sa Aram nagsabi, paduman ka, susuratan ko ang hade nin Israel. Kaya si Naaman nagduman, may dara siyang 10 talento na pirak, 6,000 moneda na bulawan, asin 10 gubing na pamintakasi. Sa hade nin Israel, itinaon niya ang surat na nagsasabi, sinusuratan ta ka, huli ta sinusugo ko sa imo ang sakong surugoon na si Naaman. Tanganing bulungon mo siya kan sa iyang daot. Pagkabasa kan surat, ginisi kan hade ang sa iyang mga gubing as sinagsabi, ano ako, Diyos na kagtaonin kagadanan asin buhay? Ta daw ta pinapadara sa ko ang tawong ini asin pinapaumayan kan sa iyang daot? Pakatandain nindo, naghahanap sana siya nin dahilan na makiiwal sa ko. Kan madangog ni Eliseo ang tao nin Diyos, nagginisi kan hade ang sa iyang gubing, pinatugunan niya ang hade. Ta daw ta ginisi mo ang sa imong gubing, padigdihas siya sa ko, tanganing maisihan niya na igwanin propeta sa Israel. Kaya nagduman si Naaman daraan sa iyang mga kabayo, asin mga lunadan, asin naguntok sa tangod kan tata, kan harong ni Eliseo. Pinasabihan kan propeta si Naaman, lakaw, asin magparigos kanin makapito sa salog nin Jordan, asin ang sa imong laman magiging malinig giraray. Naanggot si Naaman asin nagsabi, ako naguhuna na siya maluwas, matindog dyan, apo doon ang ngaran ni Yahweh na sa iyang Diyos, ibugtakan kamot sa ibabaw kan daot, asin sa iyang bubulungon. An mga salog sa Damasco, an Abana, asin an Parpar, urog karahay kis sa gabos na tubig sa Israel. Day daw ako makaparigos duman asin malinigan, tuminalikod siya asin naghali, pano nin kaanggutan. Alagad, rinanihan siya kan sa iyang mga surugoon, asin sinabihan, ama ko, kunan hinagad sa imo kan propeta sarong bagay na masakit, bako daw nagigibuhon mo, urog pa na dapat mong gibuhon, taan sabi sa imo, magparigos ka, asin malilinigan ka. Kaya si Naaman nagduman asin nagparigos nin makapito sa Jordan, susog sa ipinagbuot ni Eliseo. Asin ang sayang laman naging malinig, siring sa laman nin sadit na aki. Si Naaman, kaibaan sa iyang mga surugoon, nagbalik kay Eliseo, nagtindog sa tubangan niya asin nagsabi, ngunyan, aram ko na, dainin ibang Diyos sa bilog na kinakban, kundi ang Diyos nin Israel. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang kalag ko napapaha sa Diyos na buhay, norin ko mahiling ang sa iyang lalawgon. Ang kalag ko napapaha sa Diyos na buhay, nuarin ko mahihiling an sa iyang lalawgon. Siring sa usa na naghahanap kan nagbubulos sa tubig, siring manan kalag ko naghahanap sa imo, O Diyos. Ang kalag ko napapaha sa Diyos, sa buhay na Diyos, nuarin na kumalaog sa paghiling kan sa iyang lalawgon.
An kalag ko napapaha sa Dios na buhay, nuarin ko mahihiling an sa iyang lalawgon. Warasan ang sa imong liwanag, asin katotohanan, yan ang matukdo sa kuya. Mahatod sa ko sa bulod ni sa imong kamahalan, na sa imong ineerokan. An kalag ko napapaha sa Dios na buhay, nuarin ko mahihiling an sa iyang lalawgon. Asin makakalaog ako sa altar nin Dios, ang Dios nin kaugmahan, asin karangahan, asin pag-umawon ta ka sa tanog nin arpa, o sa kuyang Diyos. An kalag ko napapaha sa Dios na buhay, nuarin ko mahiling an sa iyang lalawgon. An pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, pagpasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Lucas. kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan magdatong sa Jesus sa Nazaret, nagsabi sa iya ang mga tao sa sinagoga, daing propeta na inako sa sayang sadiring banwaan. Sa katunayan, giramdomon nindo, kan panahon ni Elias, dai nag-uran sa laog nin tulong ang taon, may kabanga. Asin nagkaigwanin makuring gutom sa bilog na runa. Kadakol na mga babaeng balo sa Israel, alagad si Elias, dai sinubol sa inda, sinubol sa sarong balo sa Sarepta, sa runa nin Sidon. Siring man kan panahon ni Propeta Eliseo, igwaning kadakol na mga daoton sa Israel, alagad mayo ni na umayan, kundi sinaaman sana na taga Syria. Pagkadangog kaini ang gabo sa sinagoga na anggot, nagtirindog sinda, dinara siya sa luwas kan banwaan, sa itaas kan bukid na natutugdukan kan banwa, sinbuot sinda, nindang ihulog siya sa ampas. Alagad si Jesus nag-agi sa taho ninda, asin naghali. Marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Marahay na hapon mga tugang. Sa laog kan Kwaresma na tinataong oportunidad para sa tuya gabos na maghanap giraray sa kagurangnan, o kaya ipadagos ang misyon na itinaw niya sa tuya, nahiling nato sa mga pagbasan, kadakol ng mga analogies, no? Mga pagkumpara kan banwa ni Israel, sinman sa mga banwa na pigaapod pagano, o itong bako kabilang sa piniling banwaan. Yun yung mga banwaan na nakapalibot sa Israel. No? Remember na kan tauan ni ning kagurangnan ang Israel, kan mismong banwaan na pinag-iistara na ninda, tubagang promised land na pigapod Kanaan sa lumang apod kay ni dagulono ng mga tribo sa palibot. Kaya from time to time, ikuanin mga pagiriwal, ikuanin mga misunderstanding, inulingan nita
So, dati ng pagistaran, pigkukuha na kaining Israel. Susug sa tugo ng kagurangnan, no? Na ito pigtataos sa inda. Alagad, on the other hand, sa panahon ni Kristo, ining mga banwa na ini o tribo, iyo mismo so ininot ni Jesus. Lalo na duman sa Rona aning Galilea, tayo di ay ni sudakol na pagano. Or maybe, araman ni Jesus na sasayumaan siya sa Israel or sa diring banwa, sa Nazaret, mas maray pang piginot niya sa mga day pa sa midbid o kaya itong maako sa iya. And that was the Galilee, no? The region of Galilee, kung sa inyaon. So mga nagkapirang mga pagan nations, including Sidon, Tiro, as in iba pa. Kasod mabagas, so Ibanghelyo, manangod naman sa Samaria, no? Kung sa inso babae na nag-encounter kay Jesus, naghahagad si Jesus kang may inom, alagad bot niyang tawan sa babae nin ibang klaseng inomon. Dahil yung ang pagtubod, tunay na pagtubod. Ngunyan sa sayang pagdatong sa Nazaret, na maski aram niyang sasayumahan siya, tinagpadagos man niya giraray ang pagduman, tanganing siguro magising ang mga Udiyo na balikan din sa pagpili sa inda, no? Na anong ginibo ninda sa privilege na yun. Dahil baga ninda pinalagahan, kaya garo baga bigkukuha kang kagurangnan, so para sa inda, tinatao sa mga paganong nasyon. That is the meaning of the sarong salmo about the vineyard of the Lord, no? Na pigataman ang mahal na Diyos din sarong vineyard, tatamnan, alagad itong nag-ataman, which is Israel, dahil naging maray sa pag-ataman. So, ginaradan pa so propeta, so gabos ng mga nag-ataman tigdi, also tumatawo na pinadara. Kaya, ito sa comparison, no? Israel was not faithful. Alagad, ang leksyon karon digdi na despite the fact na pigaabuan siya, he insisted on showing his love. Ipakita na sa pagkaambot kan Dios dahil nauulang kan rejection kang tao. So napapansin tabaga na every Lent, Quaresma, balik na naman kita sa kumpisal. Pag-abot kang pagkatapos kang Quaresma, balik naman sa kasalan. Kung ilingunta sa tuwing pagil ng mga tao, di ba, maanggot na kita, dahil man ngayon natututo, no? Pero with God, paano ba ito sa maanggot? Aram niya man ang taong ganun kahina. So with all the patience, humility, Diyos nang aning siya, pero niyaon ang magpailing niya na ang tunay na pagkamot, dahil nagsusurrender, no? It insists na kung tunay na pagkamot, tinatao man ang regalo nin conversion. If you really love na tunay, sa hurikaan niya so magayon na regalo nin kapayapaan o peace, magayon na pagkamidbid sa Diyos na ultimately mahiling man sa relasyon mo sa kapwa. Kaya kung ang Diyos nagsusurrender, tadeta man sa pig-intindi, pig-ahabuan ta siya, dahil nakuta. Tapos nakuta ang salvation, tapos nakuta ang mga paginguwa. Alagad, sabi baga, God cannot deny Himself.
Although we can deny Him, He cannot deny us. Tas siya mismo ang nagpili sa tuya. Kung sisay man ang pinili, day po nawawara ang mga balaog ng Diyos. Sana ganun din tayo. Sarong beses ka nagpangadya sa kagurangnan, day kasi nagot, o haloy, ang simbag, day kita magmuto-muto, kundi maybe try again the next time. Taro-garo kayan ang tanda ng tunay na pagmamahal. If you at once back out, siguro dahil ka man talaga namumuot. No? So, pero yan ang test kang tunay na pagkamuot. If you persist, that is true love. No? Sabi pa nga ni sarong spiritual writer, ang sa tungod ang puso, tasadit, pigapahiwas kang kagurangnan. If we insist or if we remain faithful, taang mga balaog na itataw kang Diyos, dahi takaya na sararuan. So, unti-unti, pigapadakula ang kang kagurangnan, tanganing makaya ta sa mga future na blessings sa tuya. Imagine, tawan ka nin buhay na dahil kasagkuran, saan mo yan ibubugtak sa puso mo nang walang katapusan, no? So, hindi pong pagpatawad, wala ring katapusan, wala ring katawad ang pagdinig sa tuyang mga pangadyi. Siguro, magayon na isipon, dahil pwedeng tawadan ang Diyos sa gano'n na mga darakulaon ng mga promise sa tuya. Siyempre, bilang mga tao, dito maabutan siring na the understanding. So, maybe that's the reason why you have to pray to ask for more graces so that sa kasaditan at sa tuyang pag-isip, we can accept God who is greater than our hearts. Magpamibig ang mga tugang, taganin sa kuwasan sa indong atang, mga manlugod, ka Diyos amang makakamhan. Akuon manlugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kaguranan ng atang nin sa mong paglingkod, na dinudulot mi sa imo, gibuha para sa mo, sakramentong nakakaligtas, uligi Kristo sa mong kagurangnan, Amen. kagurangnan mapasaindo, Asin sa saimong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos sa nakakaligtas. Danay si minsan saen, magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, Diyos na makakamana daing kasagkoran, tanganing ikabalik ang mga aki mo sa kalinigan nin mga isip, nagtalaan ka nin magayagayang panahon, natalingkas sa anisip sa mga bagay na mga maraot na kamauotan, paginabangan ninda ang mga agi sa ng
bagay, tangani magdayupot sa mga nagdadanay. Kaya kaibahan gabos ng Santos sin Angeles, sarabay kami nag-oomaw sa imo, daing tapos nagsasabi. Banal, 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 ang kagurangan, Diyos ng mga hukbo, langit kasing dagat, panukan sa imong kamurawayan, sana sa kaitasan, sana sa kaitasan. Malagaran minalingin, sanaran kang kagurangan, sana sa kaitasan, sana sa kaitasan. Kagurang na ni kanakadan banal, borabeling gabos ng kabanalan, kaya ni mga atang namimibig kami, pabandala kan ambon kan sa imang espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurang nan si Jesucristo. Siya na sa lugaring nabuot, pinagpasaloiban sa pasyon, nagkuan ng tinapay, asin pagpasalamat, binaakini, asin tinaos sa mga disipulos na ansabi, mag-ako ka mga boss, sin magkakan kay ni, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man, pagkapamanggi sa pagkayamang kang kalis, singgiraray na pagpasalamat sa imo, itinauso sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, sin mag-inom kay ni, tainang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago sin danay natipan, napapaboloson para sa indo, sin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo kagurangan, ipinapamaleta niya mo. Ang pagkabuhay ng iwan, ipinapahayag. Sakot na ikamakatong. Kaya kami na nagrurumdum kan sayang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa iyong magagurangnan, kay ning tinapay nin buhay, sin kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat, pinapagkanig ko mo, magatubang, sin maglingkod sa imo. Asin nagikimahirak kami na nag-aarang, na kami nagpapakinabang kang hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Garon dumakagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa, si Leon, sa mong Obispo, si Joel, asin kang kabos na mga klero. Siring man giramdama sa iyong pagkaherak sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay diwat. Orog na itong pinapamibi sa misang ini, asin ang kabos na mga gadan, dangan nakasinda sa liwanag gan sa imong lalawgon. Kay Raki kami kabos, namimibi kami, tanganing kaiban Santa Maria Birhen na inakan Diyos, sanon Judas Tadeo, si mga banal na apostoles, mga martires kang China, singabos na santos na kaitupan, nakapagayagayas sa imo, magkanigo maging kairaskan, buhay na daing kasagkoran, mag-umawasin pamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo, Diyos, amang makakaman,
sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, sing kamarawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Naduguan, kan mga nakakaligtas na tugon, si minatuod kan Diyos no kaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. Ansa mong kakanon sa awaldaw, itao mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdara sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo, ang katuninungan. Tanganin kaming natabangan sa iyong pagkaherak, maging dari na talingkas sa kasalan, sin manligtas sa gabos na kaporisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na sa Heso Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. So Kristo kagurangnan, kaya nagsasabi sa mga apostoles, katuninungan, iwinawalat ko sa Indo. An sa kong katuninungan, tinatao ko sa Indo, hare pagalinga sa mga makasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Sin papakaniguan, na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, kana nabubuhay, asin nagahade, sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Tuninungan asin pagkamot ng kagurangnan, danay na mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. patinawan ka mo, kantanda ning katuninungan. Peace be with you. Peace. Cordero con Diyos na nagpapala kan mga kasalan kan kinaban. Cordero con Diyos, Cordero kan Diyos na nagpapala kan mga kasalan kan ginawan. Cordero kan Diyos na katuninungan. Mga tugang oyan sa kagarangnan, dani nagdadangog sa tuya, maski sa tong nililingawan, sinasayumahan. Ulitas siya dani namumuot, asin naglalaom, nakita magbalik sa iya. Sang kodero ka Diyos, pagpaparang kasalan ng kinaban, paladan mga inaapod, sa pagpakinabang kay ning kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagtago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, maoomayan. Pangatamano kita kang hawak ni Kristo sa buhay, daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual.
Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi ang sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Pamibig kita. Pagurang na, namimibig kami na ang pagpakinabang kan sa imong sakramento magdara sa mo, nin paglinig, asin pagwaras, nin pagkasararo. Uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Kan mga pamibi, intersesyon na sa nudas sa Deo, sin Maria inaning kaligtasan, kamo asin numamal sa buhay, bendisyonan. Sa ngaran ka nama asin aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Dinulutanan, banal na sakramento, lakoy na sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good evening. Good evening to Father.